Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут Раҫҫейри ачасен фольклориади иртрӗ. Ӑна ҫӗршыври халӑхсен культура еткерлӗхӗн ҫулталӑкне тата Республика кунне халалланӑ. Шупашкар хулине ҫӗршыври 76 регионти ачасем пухӑнчӗҫ. Республикӑра пурӑнакансене вӗсем юрӑ-кӗвӗпе, ташӑпа савӑнтарчӗҫ, наци тумӗсем кӑтартрӗҫ. Хорошо ли девке песню поет, хорошо ли наговаривают, хорошо ли наговаривают, не жалеют то, что денежки берут. Ачасен пӗрремӗш фольклориадине пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӑл ҫӗршыври тӗрлӗ халӑх тӗпренчӗкӗсене чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пуҫтарчӗ. Инструмент, ташӑ, юрӑ-кӗвӗ ушкӑнӗсем республикӑра пурӑнакансене савӑнтарчӗҫ. Фольклориада тӑватӑ кун пычӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Республикӑна килнӗ хӑнасемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тӗл пулчӗ. Ты, Наташа, ты, Наташа, ты, Наташа, ялай цвет. Тӗл пулу кӑсӑклӑ иртрӗ. Ачасем хӑйсен ӗмӗчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Республика ертӳҫинчен те ҫавнах ыйтрӗҫ. 1962 ҫулта чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Андриян Николаев уҫлӑха тухнӑ. «Ман вӑхӑтра пур ача та космонавт пулма ӗмӗтленнӗ», – хуравларӗ Олег Алексеевич. Ачасен фольклориадин пуласлӑхӗ пысӑк. Ку юхӑм ырӑ йӑласем никӗслет. Эсир вӗсене пуҫаракансем, палӑртрӗ вӑл. Фольклориадӑна хутшӑнакан кашни ача пултаруллӑ. Вӗсем тӑван халӑхсен культурипе, уйрӑмлӑхӗсемпе паллаштарчӗҫ. В этом году девчонки на таких больших мероприятиях еще не участвовали. Кӑҫал пирӗн хӗрачасем пысӑк мероприятисене хутшӑнман. Ҫавӑнпа та ку вӗсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир кунта килнипе питӗ савӑнатпӑр. Кунта питӗ килӗшет пире. Танцевали мы татарский игровой. Эпир вылямалли тутар ташшине ташларӑмӑр. Ку фестивальте пӗрремӗш хут. Пирӗн ушкӑн 45 ҫулта эпир 50 ҫӗршывра пулнӑ. Ташӑсен фестивалӗ еплерех иртнине аван пӗлетпӗр. Ачасен фольклориади халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетет, пӗр-пӗрин историне, культурине тӗпчеме хистет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Павел Ритков.